Shalom. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Pinasahat matabe tu sudehi taruas ni Huria na marpungu di pesta Natal Parjolo Sadarion. Selamat Hari Natal Madihita saluhutna. Selamat Hari Natal Madihita. Di Hari Sadarion tama hitamat dok moliate tutuhan debata nasay mga ramoti pardalanan ni Huriana. Sadarion taingot do ari hatutubo ni Tuhan Yesus nagabe si palua dohot na manobus hita siyan dosa. Debatat tado na marsuru Jesusi ay hubbar tuholong ni Rohana di hita jolma natinopana. Ido hapapatar ni debata marhite anak nai ay pola do anak na nasasay dari dilehon asa unang mago nang gosada siyan hita garyada tahe ikon tuhanguluan si saleleng nileleng na hita buanon na atong tay dehon ma hasangapon di debata dame ma di jolma. Debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi hui dahami hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amay. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Madok moliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana siyan dosa dohot siyan hamatean saleleng ni lelengna upang idohami tuho say sodangi marohanami na holomi marhite-hite todi parbadiyay. Akup ni isay parohay mahami, asa huboto hami madok moliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan dohot di pangunjunan, marhite-hite anakmo,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik di debata di pesta Natal parjolo sadarion. Ima natar surat di Lukas bidutolu ayat 8. Parbuehon hamuma natama, pabuanaongmu barohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami. Ai hudok matu hamu, terjadi ho debata do anak ni si Abraham, sian akabatuon ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naubar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata nagodang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Pujo hami guarmu nabadiyai ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Asi maroham dihami, say patok tong madihami roha hamolateot tuho, o tod di porbadia, pangapul ni namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sayu nang tulak hami. Sa tangihon mahami, ho ali debata, ama anak dohot tod di porbadia,
Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na persea di ibana. Asa hangoluan nasaleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tajah ni debata turpuk ni ari pesta Natal parjolo ima natar surat di pesalmen bidu sia pulualu mamukasian ayat sada sahat rodisia edehon hamuma di Jahoba edde nai baru sada ainunga dipabahen ibana akka halongangan nunga ditupahi sia munai dohot tanganna nabadiai ibana Nunga dipabotohon Jahoba hatuaon nai, nunga dipapatar ibana hati goran nai, diadopan ni akka parbegu. Nunga diingot ibana asi ni rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Mar surak-surak maho ale sandok tanoon, mangolopon Jahoba, pangiar masuaram marolopolop cala marende mahamu. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab mardongan arbab dot suara ni edde. Marolopolop mahamu di jolon ni Raja Jahoba mardongan sarune dohot suara ni sakka. Mardorom malaut rodi isina Portibion rodi pangisinai. Martopap-topap ma akka batangai, rap marolop-olop ma akka dulu. Di jolo ni Jahoba, ay nung ngaro iba na lao mangungum tanoon. Umon nama Portibion marhite-hite hatigoran dot akka bangso, marhite-hite hasitongan, ido sahatna. Martua ma akka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Berintahun di dolo
hati dakon maha porsiautai, songonat ini tadakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, na gabi-gabiasya todi porbadia, adorang soabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, mangung mihalak na mangolu dot na mate. Au porsea ditot di porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria to panalak Kristen akan na badia, dot dia sesan ni dosa, dot dia tai na maddok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amen. Tabigi majolo songot tikting dihita manak sunggul-sunggul di hari sadarion. Perpunguata sadarion ima pesta peringatan di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus na parjolo. Jala duksi pulanon acara kebaktian. Tau duti do tu namarulaon nabadia. Di baheni taparade ma roha dot pikirata asata ikuti ma ulaon nabadia tuakkan na talup marulaon nabadia. Paduahon marsogot ima pesta paduahon di peringatan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Marpungu do hita muse di bagas garejaon malaksanakan ibadah songo permingguan na biasa masuk pukul 8:30 alai holan sa sesido jala ari marsogot di pesta paduahon diuduti ma tu padidion na badia ima jam 10:30 alai holat tuaka nama buan akayanakonna laho padidihon. Jadi anggo ruas ni huria dak pola dohot mengikuti holan ibadah pagi do ima masuk pukul 8:30. Songonima tikting manak sunggul-sunggul tu hita di bagasan saderion mauliate. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti roha ng pikiram munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Selamat Hari Natal madihita saluhutna. Selamat Hari Natal madihita saluhutna. Hatani debata dihita tersurat ma di buku Heber bidu na parjulo ayat sada ro di ayat na paupaton.
ujaha ma dihita sokonon ma hatana. Jot jalaragam na julo pabahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurangi. Alai diaka ari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibanado pabakit gabe sitean parluhutani jala marhite-hite ibanado ditopa akka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoani. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni guarna na tinianahi na mengatasi akka suru-suruan. Songonido surung ni hasangaponna martibakon na sida. Ola nido saha ni trupukta. Hurian itu hatta na nihaulongan di bagasan Yesus Kristus. Natal sadaryong ima gambaran. Sada pajakoron ni akan marhapor siaon tutuhani marhite Yesus Kristus. Songon halak Kristen hita sipatado hita manarupahon ugamota dohot ugamona asing maneng tingkatanna HP nunga dumau hita sian ugamona asing maradupon debata. Saya pikir dobe hita sarupa doho ugamo na asigi na adong na di Indonesiaon. Adong ugamo A, adong ugamo B, do aka agama-agama yang lain. Tapi bagi orang Kristen na yang disadarhon hita di bagasa partikianon, agama kita, iman kita, parsaorata doho debata nunga dumau sian ugamo na asingi. Buima berengotang sian turpukta. Bisa kita melihat dari firman Tuhan yang kita baca saat ini bahwa yang hadir itu, yang datang itu, yang lahir itu adalah Allah sendiri yang disebut dengan anak Allah, yaitu Yesus Kristus. Godang do jolma dang marhapor siaon tu songoni alaniaha dang dibotona sida Yesusi ima debata dang dibotona sida Yesus natubui itu adalah Allah sendiri. Karena apa? Karena dia ingin manusia itu kembali kepada jalan yang benar. Maka dia menyerupai manusia yang berdosa itu. Dan menggantikan manusia yang berdosa itu dihukum. Bukan karena dosa Tuhan Yesus Kristus, tapi karena dosa manusia. Supaya apa? Supaya manusia kita ini menjadi anak-anak Tuhan, menjadi kembali kepada hakikat, maneng martabat yang sebenarnya, yaitu orang-orang atau ciptaan Tuhan. Ini marhite-hite trupukta berengot tama
na jot-jot maneng na jolo jot-jot do aka panurirang dipakulingi ima aka ama di tonga-tonga ni bagas ni bangsa Israel ala niyaha ala ama do malim di tonga-tonga ni keluarga di hati hai nang satu partikianope dipakulingi aka panurirang nasida asa setorus merdalan di hati uron asa manoktong hati uroni di nasida alai lipedo perjalanan nasida dipaingot si Yesaya, dipaingot Jeremia, dipaingot Amos, dipaingot Hosea doho aka panurirang bahkan aka hakim doho aka raja na pinili ni debata khusus na ima Raja Daud dipaingot nasida dohot Raja Salomo. Mulut bereng buku tay Bibil tay berapa kitab yang dituliskan oleh Raja Daud, berapa kitab yang dituliskan oleh Raja Salomo, Pengkhotbah, Amsal. Supaya apa? Supaya orang-orang Israel waktu itu berjalan di jalan terang Tuhan. Asa merdalan di hati uron. Alaidang merdalan nasida di hati uroni. Bahkan ditinggal hod nasida do natiuri masuk nasida tunaholom. Turohana holom. Dang suasana na holom bisarana songon ditiki borgin. Masuk nasida tu parange haholomon. Alani ido ro debata mempunyai inisiatif molojol mado nang pehatani debata di patupa lau paingot tonjol mai tangadong hamu baon naroha ni debata. Roma inisiatif ni debata asa dipakuligi mahita merhiti-hiti anaki yaitu Yesus Kristus. Akadia ma dipakulingi Tuhan hita. Na parjolo dipakulingi hita marhiti-hiti ima hamulionna hasangaponna. Imana lahir ibana so dohonon dangadong ama maneng bawa dongan-dongan ni si Maria. Alai boitu busada anak sianibana. Alabua gabi-gabian siatod dini debata. Siani nunga sadata datadda ima hasangapon ni debata dohot hagogoonna. Dipabakit diparo maneng hadir di tengah-tengah dunia ini holan mamakulingi hita asa buah asa mulak tudalan natiur asa buah asa disesa dosata asa buah asa mangolu hita muse diciptaan baru yaitu manusia ciptaan Allah pada awalnya yaitu Adam yang tidak mempunyai dosa pada awalnya dan Yesus pun mengembalikan kita untuk itu. Alanido na king hudokon dang sarupa behita doh ugamo na asing. Kita lebih jauh satu level, bahkan lebih dari satu level dari mereka. Alaniaha nunga disesa Tuhan Yesus dosamu dosata sudi. Jadi agama Kristen adalah agama yang kudus. Karena apa? Karena Yesus telah mengampuni dosa orang-orang yang percaya kepadanya.
Zolma martangiang dope asa di hese sadosana. Martangiang dope opung tuopung na asa di se sadosani opung nai. Aido kan? Bahkan panurirang na pe ditangyak ko dope asa tu surgo. Tetapi orang Kristen dia telah menjadi orang-orang yang diselamatkan oleh Tuhan Yesus. Yang menjadi permasalahan sekarang, bagaimana kita mempertahankan mahkota ini. Songo dia do hita mempertahaton habadiaon na pinasaha ni debata tu hita. Karena bisa itu hilang tiba-tiba. Karena apa? Karena kita tidak mau diarahkan oleh Roh Kudus. Karena kita tidak mau diarahkan oleh Roh Allah. Tapi lit hagio ni daging tak, maka itu akan hilang. Jadi sebenarnya orang Kristen yang sudah beriman kepada Yesus Kristus, unang be diulahon dosa. Itu artinya perjamuan kudus anon. Mulak mahamu di bagasa dame. Unang be ulah amuna dosa. Di perjamuan kudus juga disebutkan nung ngasesa be dosa muna. Tetapi bagaimana kita majakon nung ngasesa dosa tak? Itu tergantung kita masing-masing. Tazakot doi, tazalo doi. Molo tazalo berarti kita juga harus memperbaharui diri, tidak lagi jatuh ke dalam dosa. Asa patar ima Jesusi di bagasan ngolutta ala topik di bagasan Natal sadarion takas doi di gurato disi hapa patar ni debata merhite-hite anaki supaya patar tajakon kita menerima terang dari Allah melalui Yesus Kristus. Tajakom maibana di bagasan rohata nabadia doa maneng sudi mazo hitam mandokon nabadia doa saya ada dua tulu nabadia doa alania ala Yesus telah menghapus dosa kita. Manusia yang lain yang tidak percaya kepada Yesus, dosanya belum dihapus, belum terampuni. Tetapi kita, dosa kita telah diampuni oleh Tuhan. Ditempatkan menjadi orang ciptaan Tuhan yang kudus, seperti Adam sebelum jatuh ke dalam dosa. Ido hapa patar ni debata merhiti-hiti anak nai Yesus Kristus. Jadi mula-mula hita non dohonot tama dang hula hubbedosa. Dang hula hubbedosa. Ay nabadia do hapia. Ido baidi dokon badia mahamu songon amamuna nabadiai. Kuduslah karena Allah itu kudus. Ido hapa patarna. Ido naneng jakonota di bagasan tikion songon namar Natal hita. Nunga di bagasan habadiaon ni debataau. Bahkan di patorang do desi hasurungon di anaki. Ala debatado ibana. Nang pe ditiki di bortubion tadokon ditiki namanesa dosa te ibana adalah anak Allah, anak nizolma. Tetapi dia Allah sendiri. Tabereng ma di ayat 3 do ayat opati. Silam niha sangaponna do suman niha dirionna do ibana. Ada dua pribadi di sini. Silam ni hasangaponna ima debata huruf N besar. Dohot suman ni hadirionna
en besar ima debata. Do ibana yaitu Yesus Kristus. Jadi ibana do debata do ibana. Jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana hagugoonna jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana disyamun ni hatongamon nadi gijangi songon surung ni warna tiananna ima mengatasi suru-suruan songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Jadi Yesus tidak butuh doa supaya masuk ke surga, karena Allah sendiri menggambarkan manusia dan itu anak Allah turun ke bumi untuk menghapuskan dosa manusia dan naik lagi ke surga, kembali ke tahtanya. Jadi bagi naposo bulung di sini jangan gampang untuk manudalhon meninggalkan haporsiaonmu ala adong duli-duli nagateng di bereko maneng namora di bereko alay dang saugamo dohotho dang ugamo Kristen. Jangan gampang meninggalkan itu, karena dengan demikian kamu kembali kepada hahulumon, kegelapan yang murtad, kembali kepada hahulumon. Jadi firman Tuhan ini mau menyadarkan kita bahwa kita ini tidak sama dengan dunia, tetapi kita adalah anak-anak Allah, bagian dari sorga, bagian dari kerajaan Allah yang tidak lagi melakukan dosa, tetapi dia melakukan firman Tuhan. Ai argaro hita ditubus pola do mudarna durus asa gabi badia hita digarar utangta naikon mate hian nama hita mate nama noktongi alai digarar ibana digantikan asa buah asa mangulu hita songon si Ishak nebuan ni si Abraham naneng isehat ibana gak bisa ada sobaun maneng sada pilihan tu debata Roma debata delehom masada ima habing domba borot disi gabe ima gattina gabi mangulu masih Isaki disea ma dombai ima dipersembahkan tu debata mangulu si Isaki songoni mahita nahita yanna masiatonna nahita yanna manamate alai Roma Tuhan Yesus marhiti-hiti debata roibana marupaho jolma gabe igatti mahita ibehana ma manggarar sudi upani dosatai naso tu madda dosa gabe dosa ibana ala ni hita jadi argado hita ditubus ibahenido mangulu hita dang holat di perdagingo tahun mangulu hita di bagasan parto diota na tibo ima di bagasan harajaon ni debata. Jadi tapartahatoma mahkota kehidupan yang telah diberikan oleh Tuhan marhiti-hiti anakna tapartahatomai di bagasan ngolutta si ganopari mulai jami tahun naking nabudari merdami mahamu salah satu cara untuk
pataridahon nung ngapatar debata tumubusao. Molo marsosial pihamuan non mangalehon aka bantuan-bantuan tu yatim piatu do akalan asing nai manang nadisiamon habirang munah di jabu sada gambaran mai naung patardo haluaon ni Tuhani dihita ganu marsada-sada. Molo hatat tapi gabi hata na mamasu-masu, gabi hata na mabahen jolma semangat. Ima tadata naung patardo anak ni debata diganup hita marsada-sada. Molo mardami hita di tonga-tonga ni huriata sada gambaran may naung tubuh hapapatar ni debata marhiti anaki di bagasan ganup hita. Tahangoluhom ma hatan itu hataon. Amin martangiang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di Banua Gijang mauliate Tuhan dengan dibasam na tumobus hami pola do dilehoko anakmu nasasaday humokop hami tubu tu portibion songonjolma asa mula hami tu habadiahon na mardusa hiya kami gabi sumardusa alanung nga digarar ido napatar noaeng hupestaho kami di tonga-tonga ni Natal sadarion tutu Tuhan dipodai hatam hami jala ditugu-tugu hami asa mardalan hami di dalan habadiaon nasian hoy di tonga-tonga ni ganup hami marsada-sada di tonga ni keluarga nami doho disaluhutna na humaliang hami hata nami pe gabi hata tangiang ma doho tangiang nama masu-masu pos dorohan nami alica huba na pargugo mudo hami laho maparangihon habadiaon na pinasaha mi Tuhami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami. Amin. Tatangya koma peliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni salut selehon-lehon na dinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masya na lahom itu hami pilan nami tuho. Sejalo mai gabiwa na husus di jolom. Pasu-pasu majalaramo tia sa parahasyang hami pilianon. Patibulhon harajam mo itonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todib. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani
Ali Tuhan debata toktong naso marmula naso marparsohotan hupuji hami doho ala saut sudi tahim naung sinakakmu adorang somarujahat dope hasianganon dang tarabat sibolis sakakmu dang sudat tahim nabadyai dibahen dosa nami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduan dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmu ima persurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siad dusa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahon dosa ope saya si maroham di hami tugihom mahami tu anakmu say bahem mahami gabe siluam tu ibana asa upani harajon na hami jala na tinaon na naberniti dohot hangoluhot fumokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sarrion asa diingot habal gom dohot haroro ni anakmu gabi jolma laho panguluhon hami berdosa say sungguli ma'aka perhalado ni huriam mamaritahon barita naulii tu saluhut halak naung patar hasangapom jalanong jupang dame dohot hasonangan salehom mapitu naukap tu halak si pelebigu dohot tu paragamo na asing asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus say rajay masaluhut raja dohot akasuruan na asa diboto na sida naung dilehon ho raja jala Tuhan na sumurungi ro di saliling ni liling na sa lehon gogo tu aka na dibagasan pangujunan apuli aka na marsak jala palua aka na tergogot say tatap jala ordingi mga aka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu hami sudi akan hamagudang ro didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali aman nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajommo si saut ma lomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sadano hanguduan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tu gion tu pangunjunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho
Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asirohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar homadamena tutodi munabe. Selamat Natal madihita. Selamat Natal. Udo totama muse tulau nabadia tapai mama hera 3 menit ate.